Og hérna fiðrildalirfa sem að við fundum. Og margt mikið og skemmtilegt búið að skoða hér. Nú á krákufjöður. Hei, má ég leggja hana niður? Lirfuna? Nei, ég skal taka hana. Haldum á það. Nei, við erum að skoða lirfun, ég að ná henni í fókus að gengur eitthvað illa. Hvað til að ná henni? Hún svoandi. Ég langar ekki að fá fleiri konglir en eitthvað fótt inn. Fóndi, heldum áfram. Hvað eru fleitanum? Amma, allt er þetta lirfuna. Þetta bara kóngur á að bæli, séðu, þetta önnur. Þessi, ég myndi ekki vilja detta inn í þennar runa hérna. Nei, fyrir utan það, þetta allt fullt hérna af brómberjum, séðu þau hvítublómin hérna. Þetta eru svona gattablöndur. Ok, þessum eru kóngulegnar hérna, hér enginn. Ekki. Nema flugur. Ekki myndi ekki hérna þér. Nei, þá myndi ég fá svo gæsa þú.